Numei hinkho tah hi lungset aumna lom lom e. Isei jing uvin, ija jing tauvin. Seichim thei, ngaichim thei vang ahipoi. Numei ho ngailut aumdan tuni khun athah beh in tahlang kit u hitin. Hiche na dinga, hitabang thu iseina diu, ahilouleh ilungsung uva hitia topic ahung kilah lona jeh hi ipi ham iti a le hin, Kolkata gam a Indian sunga hiche numei khat hi morgue a athisa akikoina ahin, security pa in hitia chu athisa nu chu rape abol a, kichepna changa anei ahin. Hiche thu hi ina mu diu, ina jah tei diu ahin. Amanu chu athilong chu kichepna anei phat na hin, security pa in hitabang ho chondan gilou abolna chunga hin action nasatah in akilah in, achung thu tan in jail a aum in, hitichun nasatah in ama hi gotna apeuve ti thu chu akimun ahi. Tulai a jong hi ivetna le hin, akum tin alha tin a hi rape case, rape case hi apung jingin, adeh a vannoi leiset pumpi a jong hi India hi number one ahi, rape case a. Anikho, anikho, anitin a hi rape case um um jing, um um jing ahi tin akisei in ahi. Hiche numei kibolna, numei kisuhgentheina, a-eng alouva kibolna kiti hi tulai a numei ho dinmun hi lungset aumna lom lom e. Konkhat chu athanop jeh a numei atahsa mi pedoh a phaldoh jing aumin, konkhat chu hiche katahsa hi thupi tah a kaman ding ahi, kasel ding ahi, kaji nei phat le hiche hi kajipa a ding ahi, Pathen thilgon dungjuiya hiche hi aphalam a kaman ding ahi tia atahsa hoitah keicha kiven them a mi tampi jong aumin, ahinla vangset umtah in kholai vel dung ahilouva ajet vei a mi phalou, pasal phalou ho chun kichepna changa athagum sana hitia chu anei jong mi tampi aumin lungset aumin ahi. Numei hi thalhom ahin. Numei hi inop nop phat na lo a, inop nop phat na sei a, isol le a, dinsah a, tousah a, suhsen tousen dinga mi tampin, pasal tampin agel uvin ahi. Hiche numei ngailutna ji helou ho hi, numei ngailutna ji hethem lou ho hi, iti pohnat um hitam, iti vetda um hitam. Na, tuni khon jong numei hinkho, ahilouva le tuni kho a numei hon jong athah beh in geldoh u hitin. Na mantam dan u, na loupi dan u hi phatecha hi nakisin uva, natahsa hoitah a Pathen napeh u nakiventup jing lai uvin jong, hetman louva vangsetna natoh thei uvin. Ahile mi konkhat kiveng jong kivengtup louva anop nop phat na hinkho mang ho hi, o, adan alom lom ve na. Hiche morgue a kikoi numeinu ki-engbolna chunga hin numei lungset umdan imudoh thei uvin ahi. Akhatna, numei hi aneova kona ahinkho man dan hi gaveto u hitin. Hiche numei chapangcha anu naobu sunga hung pen a kona hung khang len len a na ahin toh a, insunga kong le bel ahin som a, von ahin som a, lhong ahin theh a, a insung mi ahin kithopi a, anu apa kithopi a, a u te pasal ho chu kikhap chet chut jongle kong asop lou hi. Anu le apa in, "Hei, kong ipi dan asop lou ham?" ati lou hi. Numei hiche nu chun kong ahin sop lou ham, von ahin sop lou ham, jing hung tho lou ham, lhong ahin theh lou ham khat le, numei ipi da ati a kihouse hi. Thil jouse tong ding, aning akah, insung polam sutheng ding chu numei bou kinganse ahi. Pasal in jong bol thei hinai, hijongle numei dinmun a kikoi jing ahi. Hiche chu ahi numei lungset umna khat na. Me atui lou jongle numei hiding, bu atui lou jongle numei hiding, bu atui jongle numei kiminphah ding. Ahilouva le bu neh cha jongle kong sop ding numei, lhong theh ding numei na. Hitia chu aning akah seba bol ding numei, abol louva le houset chang ding, jing tho ding numei, lhong theh ding numei, touna ho sutup ding numei, in le lou sutheng ding numei, anaote ajite sutheng ding numei, boina jat chom chom alhun le housetna chang ding numei ahi. Hitia chu genthei ahin thoh tou peh u ahin, ahung nungah uvin, ahung nungah til til uva jong, hitichun insunga ahung kimangcha uvin, ji neipha hung hiuvin, ji ahin nei uva jong, hichun lhasetah in ngaisasa in insung mite adalha uvin, phungdang agachang kit uvin ahi. Anungah lai jing uva jong konkhat chu genthei tah a hinkho mang tou peh, sum le pai hahsat jeh a hinkho hin mang tou peh mi tampi jong aumin ahi. Ahilouva, hitia chu anungah gollhang, ahilouva le adongmapa toh anungah gollhang hinkho aman khom lai a jong, adongmapa in hitia chu atahsa kichepna sana anei a, a-eng louva abol a, hitia chu adongmapa in ajo jon a, adongmanu chu dei talouva nungsun jing. Hitia chu dongma dang nei jeng, numeinu hinkho setlo mi tampi um ahi. Numei ho, chuteng tahle, atahsa, hitobanga dei banga kikon, ipi ham, akisel jing lai a, namphu a, pasal hon hitia chu rape bol a, suse a, alamlouva hinkho, hitia chu numei hinkho kichepna changa nei a, numei hinkho hi nehthei banga, dukan a nehthei kijoh ho banga gel a, pasal mi tampi jong aumin, numei chunga khanset bol jong mi tampi aumin, namphu a, adasasa hitia chu numei tampi jong hitia hi pasal chung, pasal in khut alha in ahi. Ahilouva le, ji nei nom hih jongle, pasal khat in adei a ahile, adacham louva, aguh jeng, akijampi jeng jong mi tampi aumin ahi. Hiche chu ahi numei hinkho a. Ahile, hiche chu ji ahin nei kit tan, ji ahin nei a hin, ajipa seba bol in, atehpi, atehpu seba bol in, insunga athouvin. Hiche achapan a kona insung natoh ahin bol a, anungah chan gei ahin bol a, aji nei a nomsa deh louva, khoh cheh a insunga natoh apat kit nalai ahi. Atehpi le atehpu amitmo le a-eh le ajun gei abohdoh a, aman chate ahin nei a le, achate eh le jun abohdoh kit a, ajipa hi a, ahilouva insunga chat chom chom hi, numei hi kicholti anei lou ahi. Bible in, numei a hung pengdoh mihem hi, ahinkho chomcha bou ahin, gentheina dimset e, ati chu. Lungset umtah numei hinkho hi na. Kichepna banga igel u ham? Pasal hon gel ute, ngaito u hite. Nungah gollhang hinkho a jong gel u hite. Idongmanu numei, kichepna banga igel u ham? Nehthei sana pot banga igel u ham? Hilou ding ahi. Lungset umtah numei hinkho hi, eihon phatecha Pathen semsa ahiuvin, ija diu ahi. Khangthah mi tampin jong, adongmanu atahsa neh ding maimai seh gel a, hitia chu kideipi a mi tampi jong aumin ahi. Ajinu chu atahsa, ipi ham, hitia chu aman akichen nung un a, ipi ham, ji le cha ahin pe a, ahilouva le cha le nao ahin pe jouva jong, adongma ajinu chunga lunglhai jou louva, midang ho lah upa mi tampi jong akiumin ahi. Numei tampi hitia hi, ahinkho hi setlo gam a, hitia pasal hon numei tampi kichepna sana inei uve kiti le, ngainom um behseh lou thil hijongle thudih ahi. Hiche a hin tuni khun athah pen, numei hinkho hi lungset u hitin, achapang uva pat a athi chan gei uva genthei hin thoh ahiuvin. Chuteng tah jongle, gollhang hon jong idongma ho, numei ho, lungset bol u hitin. Paten jong ijiteu numei ho, lungset bol u hitin. Hiche a hin tuni kho in numei mantam dan athah pen geldoh peh u hitin. Numei lunglhom ahin, lungset u hitin. Numei se ahi tin house pou hitin. Hiche a hi, idongmanu, ijinu, insunga, hitia hi numei dinmun pasal hon hethem pumin, hinkho mang jing u hite, numei ho lungset u hite, nam sunga numei ho lungset u hite, ti chungchang tuni khun ihoulim uvin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.